May-ada kamo, ma'am, 200 ml nga steel bar? May-ada gihap kay kompleto kami. Makuan, ma'am, ma-20 nga 200 ml nga kuan, steel bar. Maupay nga kulop, ma'am. Ah, maupay man. Maupay kay abri pa kamo. Oo, oo. Kompleto kamo dinhi, ma'am, hin kuan, mga material? Oo, yeah, kompleto kami kay hardware kami, hardware. Tagpira, ma'am, it iyo putos it iyo kuan, semento? Tag 200. Libre ko na, ma'am, ma-50 ka bug-os nga semento. Gunggong! May-ada kamo, ma'am, 200 ml nga steel bar? May-ada gihap kay kompleto kami. Makuan, ma'am, ma-20 nga 200 ml nga kuan, steel bar. 20. May 10 nga 100 ml nga steel bar. Oh, steel, puro steel bar. Puro steel bar, ma'am. Sige. Makita daw, ma'am, it steel bar didto? Ah, di, di, di. Tara. Makita daw ako, ma'am. Kay dadamuon ko. Adi man diri it mga steel bar. Amo ini steel bar. Ah, amo ini, ma'am. Oo, amo ini. Basta ma-20 nga 200 ml. Oo, adi ginlista ko. 10 nga 100 ml. Oo. Sige, amo ini. Kuan niya na, ma'am. Igpatirok ini yana, ha. Timo, may buy ka dinhi. May-ada. Ah, tawgon ko. Judith, kadi daw anay. May kuan sugo. Adi, adi na ako, ma'am. Namalit siya, namalit. Oo. Budoy. O, sir, ano? Ma-20 nga 200 ml. 10 nga 100 ml, ha? Kadto gawas, tirok ha gawas, ha? O, sige, sir, sige, sir. Ay, papakarga ko niyan ngadto. So, tatagan ko na la it kumpanya stock nimo. Amo ito, madam. Ngadi kita, madam, kay may papaliton ko pa nga iba. O, sige, ada. Kuan, kuan na kay mo, ha? An ginsiling niya, o, napamalit. Sige, pagdala niya, madam, kay para iyat para kuan tak pinamamalit. O, sige. Pagdala niya, tara. O, sige, sige. Ay, salamat, makakwarta na ak niyan. Gunggong! Ini gihap, ma'am, nga kuan, ma'am, PVC. Ubuson ko na la ini. O, sige. Pinamlit mo nga pinamalit ko. Kay basta makakwarta, ha? Oo. Para ini. Dalaw ka niyan, ha? Oo, sir, oo, sir. May lang mo na, ma'am, kuan. Raysang nga. An gudtilab nga raysang. May-ada gihap. May-ada. An gurugot it pantamtak. May-ada gihap kay kompleto kami. Ma-50 kilos. O, sige. 50 kilos. Anhin kuan, medya. Ma-30 kilos na. May-ada gihap, may-ada. Iglista, ma'am, o, iglista ko ngadi. Katro nga tamtak, sir, mapalit ka? Diri, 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 tamtak, sa raysang. Ah, raysang. Raysang nga. An aglipot, ha? O, sige. Gamit ako ngayon, dira, kay gusto makakwarta. Mangingita didto, ma'am, mangingita ako. May pinapangatoy pa nga mga kuan, ha? Sige, di, tirokan nga daha. Oo. Adaw, ano, hindi ini, sir, nga kuan. Ini mo, ini ada niya nga lakob. Ini na ini. Damo man ini. Sige lang, pabalikon ko la ini. Meanwhile. Woo! Titirokon ko na la nga daan para makarga dayon. Ini. Ay, ba ini dinhi ito 200 ml, ano, 100 ml? Oh, malataan ni 5 grams ngan 10 grams. Ini. Lurong gud siguro nga kuan, may dagot siguro. Guti. Oh, malataan ni, tadi, 5 grams. Tadi, 10 grams. Ay, ba iton 100 ml ngan 200 ml dinhi? Ikakadiyon ko daw. Ma'am, kuan. Ini nga alambre, ma'am, ubuson ko na la ini, ha? O, sige. Amo la ito, ma'am, tapukanon. Raysang, pati mga PVC, steel bar, pero an pati semento, ma'am, ha? It raysang, ano ba it raysang? O, ipakuha na la niyan nimo, boy. Ha? O, sige. Makadi ako. Pagbalik ko niyan, amo ta pagbayad. Diri na la tirok na kay kukuha namon. Kakarga truck, ha? Sige. Ay, ako, ma'am, damo nga salamat. O, sige. Niyan na tak bayad, pagbalik ko. O, kay kukwentahon ko. O, sige, sige. Ay, salamat. Pagkahalin-halinan gihap. Ay, salamat ha mga takhalin. Di 50 nga kuan to. Ma'am, excuse me, ma'am. Ano? Ma'am, waray man didto, waray man aton 200 ml nga steel bar ngan hin 100 ml nga steel bar. May-ada ngadto kay di ka na nakakaintindi it ginbibiling. May-ada ngadto, kompleto kita. Gamit ngadto, ma'am. Mga ibaligya. Ita adto, 5 grams la ngan 10 grams nga mga steel bar ta adto, ma'am. Ay, di lagi hiton, kadtua didto, kadtua. May-ada tirokan kay maabot na adi nga customer. Ini, nakaka-high blood man ini nga boy. Kakadion ko, susundon ko.